Dans cette vidéo, nous allons voir comment surcharger les paramètres généraux du thème Shopify afin de se donner la possibilité de choisir notre nuancier par défaut. Cette problématique m'est venue lorsque je voulais changer la page par défaut et qu'ici, à droite, je n'ai pas retrouvé de paramètres pour changer le schéma de couleur. Et j'ai remarqué que le schéma de couleur par défaut de cette section correspond tout simplement au premier des schémas de couleur. Étant donné qu'il n'existe aucune option pour choisir le schéma de couleur par défaut, nous allons en ajouter une. Alors pour ça, vous allez dans config schema.json et dans la troisième section qui s'appelle settings schema color.name, vous allez rajouter un nouveau paramètre qui sera de type select, donc une liste déroulante. Son ID, ça sera color scheme default et prendra les options suivantes. Scheme 1 comme valeur et comme label 1. Et étant donné qu'on a par défaut 5 schemes, on va dupliquer x 5. Et là, juste après mon tableau, je vais rajouter une valeur par défaut. Et je vais remettre la valeur initiale qui est scheme 1. Et on va rajouter un label qui sera une entrée de traduction settings schema.colors.settings.colorsDefault.label. Et donc nous allons la renseigner tout de suite. Étant donné que j'ai configuré ma langue par défaut en français, je vais aller dans fr.default.schema.json. Si vous souhaitez savoir comment changer la langue par défaut de votre thème, j'ai fait une vidéo sur le sujet. Et donc ici dans settings à colors settings, je vais rajouter un champ color scheme default avec mon label nuancier par défaut. J'enregistre. Et la dernière étape est d'aller dans le thème.liquid et de rechercher if for loop, voilà, index est égal à 1 et venir remplacer cette condition par la suivante. Donc c'est Simon scheme.id et le même que la valeur qu'on va retrouver dans mes settings, là je mets color scheme default. Donc comment ça fonctionne? En fait, condition précédente disait lorsque je vais itérer ici avec ma boucle for sur mes color schemes, si je suis à ma première itération, alors je vais instancier les variables de route. Ces variables, c'est color background, gradient background. Ce sont ces variables qui vont permettre de changer la couleur du texte ou du fond en fonction de vos color schemes. Et ici, je vais tout simplement dire, tu vas mettre la valeur par défaut de ces variables, donc dans route, lorsque l'id scheme en cours est égal à la valeur que moi j'ai choisie. Et on déploie. Et lorsque je vais venir rafraîchir ma page, et que je vais dans couleur, je vais retrouver mon sélecteur ici. Et si je souhaite par exemple que mon nuancier par défaut est le numéro 5, je clique 5, et ça va changer le nuancier par défaut, le color scheme par défaut. Donc vous pouvez le retrouver dans chacune de vos pages, comme ceci. Et donc, ces sections-ci, qui n'ont ici pas de valeur pour changer leur couleur, et qui sont soumis couleur par défaut, eh bien on va pouvoir maintenant choisir quelle est la couleur par défaut. Mais attention, il y a quand même quelques limites au fonctionnement de ce que je viens de vous montrer. Première chose, le sélecteur n'est pas dynamique, c'est-à-dire vous, dans votre code, de venir renseigner et les valeurs et le label. Si entre-temps, votre client ou un collaborateur va rajouter d'autres color schemes, ce sera vous, ici, d'ajouter de nouvelles options au select. De plus, il est important ici que les values correspondent ici au champ des color schemes qui sont dans config settings data. Si à la place de scheme 1, j'ai scheme avec un ID compliqué, il va falloir ici que je le modifie dans mon default et dans ma valeur. Vous pouvez toujours garder le label, mais la value doit être en correspondance avec celle ici mentionnée dans settingsdata.json. Si cette vidéo vous a été utile, n'hésitez pas à remercier mon travail en likant et en partageant. Dans une prochaine vidéo, je vais vous montrer comment ajouter les champs méta à votre page produit. D'ici là, portez-vous bien.